Kada trahador ta preokupá mirando ku nan pan di kada dia ta na peliger. Banda di esaki e trato laboral den nan konsepto ta uno hopi inhusto. E trahadornan ta ku un lucha i a komprendé ku gerensia di Barcelo Hotel lo a hiba e situashon Departamento di Labor. Awe nos a tende ku nan ta bai Departamento di Labor pa ontbind nos. Mi ta spera Departamento di Labor tin e rapòrt aki kla. Anto wak kon nos a wòrdu tratá e último tres simannan aki pa e kompania aki. Bin ki nan en bèrdat, un grupo di nan, nan a entrevistá tur e koleganan individualmente, nan a wak e situashon laboral, nan a bai di akuerdo ku nos ku e no ta bayendo bon ki nan. Pero na final di dia e rapòrt no a keda kla. Nos a kere ku e kompania aki lo tin un tiki mas desensia. Kòrda bon di diesnuebe nobenta te ku te ku e aña aki 2015 e kompania aki a gana riba shen miyon dòlar riba e teritorio aki. Kisas bou di diferente NV, pero nan a gana riba shen miyon dòlar. Anto awe nos ta pidi un settlement basá riba lei. Mirando ku tin di nos tin djes aña trahando kinan, 14 aña, tin nos trahando 5 aña i tin di nos tambe ta trahando apenas un aña. Pero e lei ta igual pa tur hende. Anto esei nos ta bringa p'e. Nan a kuminsá bisa ku nan a bin ku un reunion, nan a nan a bisa nos den e reunion, Luis Nanun ku Carlos Pacheco ku no tin inventario. E trahadornan a ekspresá ku promé ku Occidente Hotel a pasa e hotel pa e kadena hotelero di Barcelo Hotel, Gerencia a sinta cu nan y a duna nan palabra cu lo keda cu nan trabou, pero e realidad ta diferente. E ta laga un smak hopi amargo, hopi amargo mes cu te awe dia seis, cu ayera ta ta dia cinco, hopi nos no a cobra nada, nos tur tin nos responsabilidadnan financiero, anto nan ta bisa nos awo, boso por muri di hamber numa, keda, keda unda boso ta, operacion ta sigui, gusta of no, anto. Kualke ko bo sa haña e minimum loan. Dus e nan nos ta awe, anto logicamente nos bai buska nos derecho na abogado, nos ta bai hiba e oki te korte, si tin esei ta nos lokual nos ta evaluando awo pa bai korte. E sentimiento ta amargo y den bista di cada trahadó cu e compania nobo ta mustra cu nan no ta respeta nos leynan local. No ta prome biaha cu tin un cambio di doño na Aruba, pero mi ke buta énfasis y mi no ke bai muchu muchu añanan atras. Ban ban lokual ta fresco den nos memoria. Nos tur por kòrda e situashon na Westin ku Riu, ku tambe ta un kompania spañó. Nos pu nos tur por kòrda kon nan a hasi, deshasí, traha deal ku sierto polítikonan, traha deal ku gobièrnu, anto na final di dia e trahadó, e trahadó ku ta hiba e pais aki padilanti, e trahadó ku ta hiba ekonomia aki dilanti a wòrdu perhudiká. I awe ki nos ta wak? Un otro kompania spañó ku ta kumpra e kompania aki i nan ta hasi mes kos atrobe. Puba di wheel and deal, duna nos duna nos salario di di chiripero, kere ku nos ainda ta bibando den eranan di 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 esklabitut, pero e era nei a kaba, anto nan a kaba na malo. Anto si e hendenan aki ke kere nan ta bin na 2015 den siglo 21 puba di aplika taktikanan ku a pasa dos tres shen aña pasá, nan ta bon ekiboká. Pasobra nos no tin un ehérsito, nos tin kurason i Arubano ta para pa su derechonan. ATV Canal 15, ami ta Clara Boekhout. Loke ku tin e trahadornan tambe disgustá ta na momento ku gerensia a disidí di baha e bandera merikano i hisa esun di Spaña. Esaki ta un situashon di lamentá. Segun e trahadornan esaki ta un falta di rèspèt pa e turista merikano ku ta di dos merkado di Aruba mas grandi.